Malibonke igama lenkosi. Mandibulise inkosi zam, ndibulise oomama, ndibulise wonke umntu ozimasele nkonzo ngelihle igama lenkosi yam Yesu Kristu. Ndiyazi okokuba ndizawuthetha ndithini idotyi nobele. Malibonke igama lenkosi. Nyanisile kuba uxaba xa esithi akaqali uba ngumfundisi. Mandigcwalise ke le nto ithi kwibandla laseKuthuleni anibonanga kukhona isikhewu nafuna umntu ongavali isithuba sobufundisi balapha eKuthuleni. Kufikelele ixesha njalo nje kufike uThixo mntakaXhego wathi ngoku okwethu ukukhangela besithi mfundisi kuMagalela engakabi ngumfundisi. Mandibonke igama lenkosi. Isingathi kwelaa xesha likaSamueli eyogcoba phaa kwindlu kaYese. Emane usithi xa evela la madoda athi ngathi le umzimba wayo ibulungelo kokuba ingakhokhela uSirayeli. Besenza njalo ke family yakho wethu kulo kaMagalela. Besithi nene ibandla laseKuthuleni limbambezelo kokuba ngene ebufundisini. Amen. Kodwa ndifuna ukuthi inene besiphosisa thina kodwa ixesha ebelifanelekileyo ibililo eli. Amen. Kuba bendiza kuncokola ndoyika ixesha. Bendirhalela nje vele ukucebisa bhuti uba uzifake emanzini abilayo. Malibonke igama lenkosi. Uba bendizawuncokola mfundisi uSamela bendizawuthi gali mnye umthetheleli phakathi komntu noThixo. Malibonke igama lenkosi. Bendiza kuxhobisa ngaloo nto gali emva koko ndihlale phantsi mhlobo wam. Ndiqeqeshwe nguye lo bawo kokuba ndibe ngulo mntu ndinguye kodwa namhlanje ndizothetha phezu kwentloko yakhe. Injani le nto kaThixo? Malibonke igama lenkosi. Gali sinengxaki yabafundisi abasuke bangene phakathi komntu noThixo bakhupha umoya oyingcwele family yakho wethu. Kodwa ndizothi nje gali xa ungena apha ebufundisini uzuncede mhlobam ungasusa umoya oyingcwele phakathi komntu noThixo ungene phakathi wena, because now sikhangela iinkonzo ziyalambatha Magalela ngenxa yabafundisi esifundisa nabo. Kuba kukhangela umfundisi esifika umntana sithi mfundisi ndikhathaziwe apha ngezathi indoda efana nomfundisi angazazi lo mntana okokuba makabalekele enkonzweni okanye mbheke kwindawo yokumnandi ngenxa yamadoda athanga befundisi kanti agusha izimvo zobukhwenkwe ngobufundisi. Ayizanqoza ngoku. Mnye umthetheleli. Mnye umthetheleli. Kale kakufika umuntu ongumama ezokhala kuwe usungathi ndiza kunceda kodwa usukumbambe ngesandla uthathe inkosikazi yakho uthi masibheke kuThixo. Mnye umthetheleli. Sidibana no-Omathose ngoku ebabethenjiwe kodwa sibhaqa kobe kuthenjweni kwabo kunezimbo. Igama labafundisi namhlanje liwiki ngenxa yamadoda enza amanyala esithele ngekhola. Uthi uba uxaba sikhangela indoda ezaba luthango. Family yam ndayoyika le nto ithetha kwaxaba. Gali sikhangela umkhuseli wezimvu zikaThixo angazusuke yena atye kuzo kodwa azikhusele. Thandazwa gali. Amen. Ungathi abantu mabazonqula kuwe kodwa uthi masambini sibhekeni kuThixo kuba mnye umthetheleli phakathi koThixo nomntu ngoKristu inkosi yethu. Uvakele.
singahlabenanga nengoma. Sawucela umama bahlabele ingoma xa bezawukwenza owabo umsebenzi. Ondiwa navakateli